perfect ขอบคุณมากครับโอเคตอนนี้ผมเริ่ม recording ด้วยครับแล้วก็วันนี้ agenda ของเราคือทบทวน HTML แล้วก็ high level review ของ tag คืออะไร heading ชนิดคืออะไร paragraph tag คืออะไร ordered and unordered lists forms tables แล้วก็ images รูปคืออะไรแล้วก็ divs แล้วก็ใช้นานอย่างไรอีกหนึ่งครั้งครับแค่10 นาทีครับแล้วก็หลังจากนั้นเราต่อไปทบทวน IDs และ classes แล้วก็ทำไมใช้ ID และ classes และผมจะแสดงว่าเกิดอะไรกับ CSS แนะนำ CSS หรือเรียก CSS จาก HTML อย่างไรด้วยครับโอเค with that ตอนนี้มี development folder ของผมเป็นโหมดแค่มี notes.txt file แค่นั้นเพื่อ agenda ของเราวันนี้ครับใน CLI command line ของผมจะ touch ใช้ command touch เพื่อสั่ง index.html ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้จากเมื่อวาน index.html เป็นสำคัญมากเพื่อweb development ครับ web browser Chrome Mozilla Safari Opera อะไรก็ได้จะพยายามหา index เฉพาะเรียก index.html นี่ extension คือสำคัญมากถ้าเกิดว่า index.txt หรือ index.exe browser เปิดไม่ได้ครับและ index เป็นอัตโนมัติจาก browser จะเรียกครับขอบคุณกรุณารอสักครู่นะครับต้องการเปลี่ยน There we go. Okay, cool. So touch index.html แล้วก็วันนี้เราจะ touch style.css ด้วยมี2ไฟล์วันนี้ครับแล้วก็เราเห็นว่าที่ข้างๆมี index.html และมี style.css ด้วยทั้ง2ไฟล์เป็นโหมดไม่มีอะไรเลยข้างในครับและวันนี้ผมจะใช้โปรแกรมเขียนว่า live server ครับ live server คืออะไรครับผมจะเห็นบน Google live server คืออะไรครับเป็นโปรแกรมจาก Node ครับ Node คือวิธีเรียก JavaScript ไฟล์จริงๆแล้วก็ npm คืออะไร Node Package Manager ครับเห็นผลนั้นถ้าเกิดว่าก็เลยว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ live server ผมจะ demonstrate live server แล้วก็ทำไมอยากใช้ใน web development ของเราครับมี Node Package Node JS ครับและจากเว็บไซต์ Node.js เราติดตั้ง Node.js บนคอมพิวเตอร์ของเราได้ครับ install for most users Mac Windows or any other operating system จะมีแสดงที่นี้แล้วก็ install ได้ครับเพื่อ Mac OS Linux Ubuntu เป็นทั้งหมดคือฟรีครับไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลยครับแล้วก็หลังจากนั้นใช้ Node ต้องใช้ install npm เหมือนกันข้างใน Python มี pip Python package installer อันนี้คือ Node package manager ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ packages ข้างใน Node install กับ npm ครับไม่เป็นไรถ้าไม่เข้าใจไทยไม่ความสะดวกกับ install Node install npm ไม่ต้องใช้ผมแค่แนะนำเพราะว่าเร็ว development faster เร็วกว่าธรรมดาครับ alright ผมจะใช้ live server แล้วก็ live server เปิด local host server web server แล้วครับใน browser และตอนนี้ผมจะเปิด developer tools ด้วยครับ developer tools เป็นสำคัญถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นจะเกิดอะไรบนเว็บเพจของเราครับจะเปิด developer tools และเราจะเห็นเกิดอะไรในเว็บเพจของเรา Autonomate developer or browser จะพยายาม load HTML head and body tag ครับแล้วก็ HTML tag ด้วยครับข้างใน index .html ของเราผมจะใช้ boilerplate text อันนี้คือ
boilerplate text คือ text ผมไม่ต้องใช้เขียนทุกเวลาผมจะเริ่ม HTML ครับผมจะใช้นี้ทุกเวลาผมจะใช้ HTML แต่ไม่อยากจำได้ไม่อยากจำไม่ได้อันนี้ทั้งหมดเป็นยากมากข้างในนี้เป็นข้อมูลสำคัญinside here there's very important information document name will appear จะแสดงข้างบนที่นี้ครับเมื่อไรเราจะทำให้ reload so ถ้า reload แล้วก็ save นี้ครับเราจะเห็นนั้นเปลี่ยนครับเปลี่ยนไหมเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนถึง document ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนนี้ถึง Django Pie ครับเปลี่ยนถึง Django Pie ครับโอเค moving on เราเรียก CSS จากที่นี่จากลิงก์ข้างใน header tag แต่ก่อนไปอธิบาย CSS คืออะไรผมทบทวน HTML อีกหนึ่งครั้งครับมี h1 header tag เพื่อ text ใหญ่และมี paragraph tag เพื่อ text ธรรมดาครับและถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ form list items unordered list item เขียนกับ li list item 1 list item 2 styling ของนี้มีจุดข้างๆ list item ด้วยครับแล้วก็มี ordered list ครับ ordered list จะแสดงเบอร์ข้างๆline item ครับแล้วก็เห็นทีนี้มีเบอร์ข้างๆ list item ครับทีนี้ถ้าเกิดว่า unordered ไม่มี order ไม่มีเรียบร้อยจะแสดงจุดครับถ้าเกิดว่าเรียบร้อยจะแสดงเบอร์ครับและมี images ด้วยครับมี form ครับ form คือถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ข้อมูลจากลูกค้าครับนี่คือ placeholder เราจะ enter your username login form input type placeholder enter your password แล้วก็จะแสดงทีนี้ enter your username enter your password แต่ something is missing I don't know what is missing submit form อย่างไรครับทุก form เราจะต้องใช้วิธีของ submit ครับ value equals ในตัวอย่างเช่นนี้ครับผมจะใช้ login form แล้วก็นี่ login form จริงๆถ้าเกิดว่าผมคลิกจะไปไหนไม่ไปwill not go anywhere จะไปต่อไปไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเห็น URL วิธี URL เปลี่ยนถึง question mark ที่นี่ครับกับ form ถ้าเกิดว่าผม reload ธรรมดาครับเราจะเห็นว่ามี login คลิก login URL เปลี่ยนทำไมครับเพราะว่าทีนี้เราผ่าน attribute จาก user or value ของ user ทีนี้ผมจะเขียนว่า username แล้วก็ทีนี้ผมจะเขียนว่า password name เขียนว่า password ถ้าเกิดว่าผมคลิก login อีกหนึ่งครั้งครับตอนนี้เปลี่ยนด้วยครับมี username equal username เท่ากันอะไรครับ password เท่ากัน login ครับเท่ากันอะไรครับแล้วก็ผมทำผิดครับขอโทษครับผมควรใช้ name ที่นี่ครับ username เท่ากันอะไร password เท่ากันอะไร so username John Doe at AOL.com password is
johndoe@aol.com แต่หลังจากนั้นผมเห็นว่า username johndoe@aol.com password johndoe@aol.com แต่มีปัญหา password ปกติถ้าเกิดว่าจะไป Instagram หรือ Facebook หรือเว็บไซต์อื่นๆปกติไม่เห็น password แบบนี้ครับเห็น password ปกติเป็นจุดเปลี่ยน type ทีนี้ครับถึง password ได้ครับหลังจากนั้น username johndoe@aol.com แล้วก็ทีนี้เราเห็นแค่จุดแล้วก็ login ทีนี้มี password ด้วยครับโอ้ยผมเขียน password ผมเขียนผิด password ครับไม่เป็นไรแต่ Django มีวิธีencrypt password นี้ด้วยเมื่อไหร่เราจะเริ่ม Django ผมจะแสดงว่าเปลี่ยนนี้ถึงอ่านหมายได้ครับโอเคแล้วก็หลังจากนั้นมี images ด้วยครับเราใช้เว็บไซต์ Unsplash เมื่อวานครับผมจะใช้ Unsplash ด้วยอีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็เราจะเห็นว่าเกิดอะไรถ้าเกิดว่าผมใช้ยืดครับและตัวนี้มี images เยอะมากโอ้ยทำไมเหมือนกันถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนอันนี้คือวิธีใน Unsplash เฉพาะครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนแค่ต้องเปลี่ยนเบอร์ทีนี้ครับจะเรียก image ใหม่ทุกครั้งครับ so if I change the number 301 302 303 we see we have different images now I have very different images every time I reload everything is different versus before it was all the same also เมื่อวานเราคุยเกี่ยวกับ div tags div tag คืออะไรครับ div tag เป็นวิธี group items together แต่เปลี่ยน HTML ไม่ได้แต่ผลกระทบคือของ div tag คืออะไรครับไม่รู้ครับ so now we'll see the power of CSS แล้วผมจะแนะนำ CSS so ผมจะลบนี้เพื่อตอนนี้ครับแล้วก็ผมจะเขียนในเวลาหน่อยครับแต่ตอนนี้ใน CSS ผมเรียก CSS กับ link นี้ครับข้างใน head tag มี meta tag มี title tag แล้วก็มี link tag link tags are what call CSS so HTML will call CSS files so let's see that in action ผมจะเรียก tag so CSS calls tags classes or IDs classes และ ID คืออะไรไม่รู้ tag รู้ครับถ้าเกิดว่าผมอยาก target ผมอยากเปลี่ยน h1 tag color blue อันนี้เปลี่ยนถึง blue ครับ alright แต่ classes และ IDs เพื่ออะไรครับ classes ถ้าเกิดว่าผมส่ง h1 ครับเกิดอะไรครับโอ้ยทำไมผมอยากเปลี่ยนนี้ครับไม่อยากเปลี่ยนนี่ทำไมเปลี่ยนนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยาก target h1 if I don't want to target this h1 how do I separate the two that is where classes come in so I can say class equals change me I can say class equals don't actually I'll leave this blank for now class equals change me so I have
ตัวนี้มี h1 แบบนี้ครับไม่อยากเปลี่ยน h1 ผมจะลบนี้ครับแต่ผมอยากเปลี่ยน change me color blue whoa don't change this tag ไม่เปลี่ยน h1 แค่เปลี่ยนนี่ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมใช้ change me class ใช้ใน element อื่นๆได้ไหมครับใช้ได้ครับ if I want to use the same tag same class change me later on I can and we'll see list item 1 changes to blue so I can use this class ใช้ class นี้ใน element อะไรก็ได้และ target จาก CSS ได้กับจุดก่อนคำศัพท์ครับ that dot is very important target a class name of or target the class name sorry พิมพ์ไม่ได้วันนี้ target the class name of change me all right so now if I want to change the font size for both what will this do let's find out ทั้งสอง font size คือเหมือนกันครับ font size 20 พิกเซลเพิ่ม50 พิกเซลครับเลยทำไมอันนี้ bold เลยอันนี้ธรรมดาเราเห็นใน style ได้ครับถ้าเกิดว่าผมคลิกบน h1 มี font weight คือ bold เขียนที่นี่ครับอันนี้อย่างไรครับ so we have change me from style.css ครับและ we have h1 tag เป็น style user agent style sheet เหมือนกันกับ default ธรรมดาถ้าเกิดว่าไม่มี style จะใช้ properties แบบนี้ผมจะอธิบาย margin display แล้วก็ font weight ทั้งหมดคืออะไรแต่เราเห็นว่ามี font weight bold ถ้าเกิดว่าลบนี้เกิดอะไรครับ oh sorry we can't change the defaults แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนทีนี้ครับแล้วก็ font weight 100โอ้ยเปลี่ยนไม่มี bold เปลี่ยนถึง100เปลี่ยนถึง2ได้ครับโอเค so ลบนั้นเพิ่มนั้นลบนั้นเพิ่มนั้นได้ถ้าเกิดว่าผมอยากเล่นข้างใน browser ทำได้แต่เปลี่ยนใน CSS จริงๆ did it change the original CSS no it didn't the original CSS stayed the exact way it was. All right. So I've seen that I can use classes to change multiple elements in the page. But what are these? Anika property. This is a property. Property, logo, value.อันนี้คือ comment ด้วยครับถ้าเกิดว่าอยาก comment ถ้าอยากเขียนแล้วก็ไม่มีผลกระทบI think effect ผลกระทบไม่มีผลกระทบบนเว็บเพจใช้ comment tags / asterisk / start tag end tag เหมือนกันใน HTML ครับ so we change the property and the value to have an effect so if I change this ถ้าเกิดว่าเขียนถึง coral เปลี่ยนสีได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยน font family คืออะไรเป็น text type ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนถึง sans-serif อันนี้คือเมื่อไรเราเห็นเว็บเพจธรรมดาปกติจะใช้ sans-serif
อันนี้เว็บเพจนี้มีfont type ไม่มีสุดท้ายที่นี้ครับไม่รู้อธิบายในภาษาไทย but there's nothing no ending curls or no ending hooks in a sans serif without this ending hook. So when I change this, you'll see the text change to be smooth versus if I got rid of that, it changes again to this style. So most websites use a sans serif font. Most websites use this kind of font. Sometimes you'll see this type of font. These have different font names. I'll explore how to get fonts a little bit later on, but a good source is Google Fonts. And then we can download them and implement them into CSS. A little more complicated for today. But now, what are IDs? IDs คืออะไรปกติถ้าเกิดว่ามี section หรือ div ในเว็บเพจของเราอยากใช้ ID ผมจะแนะนำ div อีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็ผมจะใช้ div ที่นี้ด้วยครับ All right. So we have two divs. Now I want to put a border around my div. So div tag ผมอยากใช้ border around ข้างๆทางด้าน element ของเรา So I do a border. And I'll explain what a border is a little bit later on, but I'm going to do 5 pixels, pretty thick, solid, and I'm going to do a black border. Whoa, good อะไรมี2 border around our elements. ทำไมใช้ border? So what I want to show is the power of IDs. So if I do ID here, just like class, if I do class, change me, yep, that works. Or sorry, class, border, class, that works. And I can do class. I can do the same thing here and say dot border class and get rid of the div and isolate one. I can use classes. ใช้ class ได้ครับใช้นี้ได้ครับแต่ผมอยากแสดงวิธีอื่นครับวิธีอื่นเป็น ID ครับ ID เพื่อreadability for accessing one element. So the strategy is using an ID to target a specific, only one time. แค่ใช้1 section ของ web page ของเราครับ So now I will come back here and do pound main ลบนี้แล้วก็เราเห็นเปลี่ยนครับ This main tag is important. The strategy วิธีของ target the ID of the element. ถ้าเกิดว่ามี section ใหญ่ครับถ้าเกิดว่าเราไป pen tip ครับ pen tip มีหลายส่วนครับถ้าเกิดว่ามีส่วน header แล้วก็มีส่วน regular page มีส่วนโฆษณาแล้วก็มีส่วนทั้งหมดนี้ครับมี3ส่วนใน web page นี้แล้วก็สุดท้ายมี footer section ด้วยครับถ้าเกิดว่าอยาก target section นั้นทำได้ครับแล้วก็อันนี้ section header so we can call this div id equals header ถ้าเกิดว่าใช้ sublime text เขียนแบบนี้ pound header แล้วก็เขียน or ตี tab key id header แล้วก็ข้างในทีนี้เราใช้ image ได้ครับผมจะ copy
image there. And let's do 308. และตอนนี้มี header ข้างบนทีนี้ครับ Okay. ข้างในนี้มี h1 tag มี header of the page. Cool. Now I have header of the page inside here. So inside the div header ผมอยากใช้วิธีแบบนี้ครับผมอยากใช้ image แต่ผมอยากทั้งหมด centered ครับ so I have inside main I'm going to change this to header now it changes border ออกจากsection นี้แล้วก็ไป section header ด้วยครับผมใช้ tag แบบนี้ด้วยครับ or sorry ID ยังไม่ใช่ tag header so now in here I can do a text align center or let's do right เห็นอะไรทั้งหมดไปด้านขวาถ้าเกิดว่า left ทั้งหมดไปด้านซ้ายแล้วก็ตอนนี้อยู่ข้างๆใน in the center cool looks okay not so great but what if I want ถ้าเกิดว่าผมเอา image นี้ใช้ทั้งหมด background นี้ผมใช้ background ข้างในนี้ URL และผมจะลบนี้จากที่นี้ image ลบแล้วครับและผมจะใส่ URL ที่นี้ครับ cool now the image is inside here แต่ดูแปลกน้อยครับผมอยาก that's fine มี section เห็นถูกต้องไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากเห็นทั้งหมด we have a min height command which I can now say is 300 pixels so that'll increase the size of the header but we have 3 images ผมแค่อยาก1 image ครับไม่เอา3 so here at the end do a no repeat then I want to center it cool and I want to cover the whole thing ผมอยากใช้ทั้งหมดขนาดนี้ครับ cool there we go but all of this is very very confusing CSS เป็นรำคาญมากแล้วก็ซับซ้อนด้วยครับเพราะว่ามีหลาย properties มี too many properties too much but these เป็น basic idea ครับ text align border min height แต่ผมรู้อย่างไรผม target element จริงๆครับถ้าเกิดว่าผมอยากใช้แค่ unordered list นี้และไม่อยากใช้ ordered list นี้ผมทำวิธีนี้ครับ ul every ul tag or ul id equals unordered list and class equals unordered list ก็ได้ถ้าเกิดว่ามี2 what if these two are the same id and class is there a problem no because I can do ul by the tag name I can do it by tag name I can do it by id and I can also do it by class name so we're going to try this on the unordered list the unordered list is this right here I'm going to comment ผมจะลบนี้ทั้งหมดครับและจะเขียนทีนี้ผมเอา border 3 pixels
solid, color is coral อันนี้จะใช้ size ขนาดstyle และสีคืออะไรมี3 property ของ border ถ้าเกิดว่าอยากใช้ individual มีหลาย property border style แล้วก็หลังจากนั้น border type แล้วก็หลังจากนั้น border color ด้วยครับ The unordered list I want to have inside here a padding of 60 pixels ขนาดนี้จะเปลี่ยนถึงใหญ่กว่าก่อนแล้วก็ทีนี้ผมเอา margin ผมจะอธิบาย borders padding และ margin คืออะไร padding คืออะไร border คืออะไร border เราเห็นที่นี่เป็นสี coral ครับข้างบนgoing around the whole element padding is the space inside between the content between the list and outside so it's the space between here this is padding space padding spaceแล้วก็ข้างๆด้วยครับ left and right as well แล้วก็นี่เป็น margin space ข้างหลังมี margin space ถ้าเกิดว่าอยากcheat sheet ข้างใน browser ของเราจะแสดงอะไรครับจะแสดงmargin, border, and padding sizes. So ครั้งที่แรกมี content ถ้าเกิดว่าผมคลิกบน unordered list ทีนี้มี content อันนี้ list item 1 list item 2และมี border จะ highlight ถึงสีเขียวครับมี60โอเคถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยน60 20 เกิดอะไรครับถ้าเกิดว่าผมแค่มี2 value ข้างใน padding property อันนี้ที่แรกข้างบนข้างหลัง top and bottom so this one top bottom แล้วก็นี่คือ left and right so ถ้าเกิดว่าเราเห็นที่นี้มีด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายมี20ด้านขวาด้านซ้ายข้างบนข้างล่างมี60และถ้าเกิดว่าเปลี่ยนอีก1ครั้งถึงactually let's do this so you see all different types this is padding all around padding top bottom left right แล้วก็นี่ padding top padding top left top right bottom left padding 10 20 30 40จะเปลี่ยนถึง padding ทีนี้10 20 30 40ข้างบนข้างขวาข้างล่างข้างซ้าย so top right left or top right bottom left clockwise เหมือนนาฬิกาครับ clockwise ครับเหมือนกันกับ border
เราเห็นว่า3แล้วก็ margin เหมือนกันครับ margin คือ20เปลี่ยนถึง20ทั้งหมดครับแล้วก็ text ที่นี่เปลี่ยนเห็นอีกหนึ่งครั้งครับถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนนี้ถึง60บุ้ม60ที่นี่60ที่นี่60ที่นี่แล้วก็60ที่นี่ด้วยครับข้างในเป็น padding ข้างนอกคือ margin เป็นสำคัญครับเพื่อ spacing เพื่อ white spacing ถ้าเกิดว่าเราเห็น page นี้มี spacing ระหว่างที่นี้อาจจะปกติจะมี margin หรือ padding ถ้าเกิดว่าเห็นจริงๆจะไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็น developer tools เราจะเห็นใช้วิธีอะไรครับ so we can see in the developer tools if I go down into the main section into the container into the home and intro this is now I see the orange border around that element so that's margin around the element there's no border there's no padding and then there's content so มีแค่ content เขียนอะไรข้างในและมี margin แค่นั้นครับและถ้าเกิดว่าผมอยากเห็น property อื่นๆครับผมเห็นว่าอันนี้คือ paragraph tag display วิธีใช้ block ผมจะอธิบายนั้นคืออะไรครับแล้วก็มี margin ด้วยครับจาก web browser เป็น default ครับเปลี่ยนไม่ได้ครับและ text align คือ centered text align และหลังจากนั้นมี margin and content ไม่มี padding ถ้าเกิดว่าผมใช้ padding ที่นี่ทำได้ครับโว้เกิดอะไรอันนี้เปลี่ยนเพื่อทุกคนครับถ้าเกิดว่าไปเว็บไซต์นี้ครับเปลี่ยนเพื่อคุณครับหรือแค่เปลี่ยนเพื่อผมครับอันนี้แค่เปลี่ยนเพื่อผมครับไม่เปลี่ยนบนเว็บเบราว์เซอร์ของคุณแค่เปลี่ยนใน view ของผมครับถ้าเกิดว่าผม reload ครับทุกที่จะกลับถึงธรรมดาครับและถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนนี้หรือเปลี่ยนนี้ทำได้แต่แค่เปลี่ยน view ของผมตัวเองครับจะกลับ back to project ครับ okay so we know margin แต่ปกติผมไม่อยากใช้ tag แบบนี้ tag แบบนี้ tag แบบนี้เหตุผลนั้นผมจะพยายามอธิบายใช้วิธีอะไรเพื่อ organization ของ web page ของเราครับผมจะลบทั้งหมดครับและจะเริ่มตอนจากเริ่ม start from the beginning again so if I have I'm going to get rid of this stuff here all right so I have this thing whoop wrong thing so I have a form inside my sorry all right I'm going to put the pictures ผมจะใส่ picture ข้างใน div และผมจะใส่ form ข้างใน div ด้วยครับปกติเราจะใช้เราควรใช้ทุก section ข้างใน divider ของเองครับ so ถ้าเกิดว่าผมรู้ว่านี่ทั้งหมด images จะรวมกันจะอยู่รวมกันผมอยากใช้ข้างใน div ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยน behavior ทั้งหมด section นี้เป็นง่ายๆแล้วก็ถ้าใครอื่นๆจะอ่านเขาจะรู้ว่าเราจะพยายามแยก section นี้จาก section อื่นๆครับถ้าเกิดว่ามี divถ้าเกิดว่ามี sublime ใช้ sublime text ใช้ div showcase ได้ครับแล้วก็จะเปลี่ยนถึง class equals showcase อัตโนมัติครับ and we'll keep this as a h3 welcome to my page here's a little bit more
change this to some dummy text ถ้าเกิดว่า lorem ped lorem คือวิธีใส่ dummy text เพื่อ testing ครับถ้าเกิดว่าเห็น lorem ipsum ไม่มีภาษาจริงๆแค่ dummy text เขียนว่า L O R E M และเอากี่คำศัพท์ผมเอา30คำศัพท์หรือผมเอา8คำศัพท์มี1 2 3 4 5 6 7 8คำศัพท์แล้วครับถ้าเกิดว่ามีมากกว่านั้น80ได้ครับเพื่อสถานการณ์เพื่อตัวอย่างเช่นนี้ครับผมแค่อยาก10ครับ Okay so we see the page has changed dramatically this page is very different and everything doesn't look very good so what I'm going to do now is apply some styling so I'm going to put a ID of form here I'm going to put a ID of showcase here I'm going to POMJACHAI ID of images here. So we've got header, showcase, form, and images. So let's work on the header. ปกติเราจะใช้แค่ส่วนโดยส่วนเมื่อไรเราจะพัฒนาเว็บเพจครับ So we go section by section. So first I want my header tag. Now, how do I know ผมรู้ว่านี่ header tag จริงๆหรือไม่จริงผมเขียนถูกหรือไม่ถูกโอเคผมเขียนถูกเพราะว่า display นั้นจะลบจาก page ถ้าเกิดว่าผมเห็น web page display ไม่ได้ครับ header of the page display none เขียนแล้วครับแต่ web page ของผมส่งให้ถึง browser ได้ครับแต่มี CSS property เขียนว่า display แสดงไม่แสดงครับ display none ผมแค่อยากสอบถ้าเกิดว่าผมอยู่บน element จริงถูกต้องครับ so I want to say I want a minimum height of 200 pixels so let's see how that looks oh too big so let's go with minimum height of let's say 80 pixels okay a little bit better I want a background and I want a color ผมอยากใช้ C คือใช้สัญลักษณ์ hashtag เพื่อ C ครับผมเอาlight gray so that's light gray ถ้าเกิดว่าเป็นสูงถ้าเกิดว่าเป็น FFF เป็น white อันนี้คือ white อันนี้คือ black สีดำสีขาวสีดำสีขาวผมอยาก gray สีเทาครับโดย that looks good and I want margin of 0 and I want padding of 0 let's see how that looks okay ยังมีปัญหาทำไมมีสีขาวระหว่างข้างบนแล้วก็ข้างๆไม่ดูoh HTML คือมีหรือ body tag มี margin แล้วครับมี margin 8 pixel everywhere around ผมอยากลบนั้นครับ so I want body tag เขียน body tag นี้ margin 0 ได้ครับแล้วก็โอเค that went away แต่ยังมีปัญหาครับทำไม header มี default tag อันนี้ default tag เป็นรำคาญมากที่สุด they are so annoying they are hard to get rid of so here I can either do h1 ผมลบทั้งหมด setting ใน h1 tag หรือผมแค่ใช้ header h1 tag isolation ผมจะใช้ isolation แล้วก็เขียนว่า padding 0 แล้วก็ margin 0 I'll get rid of the padding let's see what that looks like okay a little bit better now that I have that I want to margin top
ผมอยาก push down ผมเอา I want a little bit of space ทีนี้ครับ so margin 0 but margin top I want 20 pixels only on the top and the bottom and then 0 everywhere else so that comes out oops wrong one not to my H1 I want it to this one there we go all right so I wanted to move that down a little bit and into the center and I want to do a text align center all right perfect and I want to do a margin top here of 10 pixels so I push that down a little bit there we go there we go all right page is starting to look a little bit better now for the showcase what I want for the showcase is I want to text align center ผมอยากใช้ทั้งหมดข้างใน center ครับแล้วก็ผมเอา margin top ประมาณ50 pixel ครับเราจะเห็นนั่นคือดูอย่างไรครับ okay and I want a background of let's say coral all right now I also want a padding but this doesn't look too great do young whoops now I want to get rid of that gap so ผมทำผิดกับ margin 50 pixels ลบนั้นครับ all right and let's get rid of these margins let's see how it looks better all right and let's get rid of that margin better all right so all of that's coming together and let's see why we still have there we go so under my header H1 I have a margin here still there we go gone everything is now centered and I want a padding top padding on the top of 20 pixels 0 left and right now that header is a little better centered for my welcome page ผมไม่ชอบ font size เล็กแบบนี้ครับผมอยากใหญ่กว่านั้นครับเหตุผลนั้นผมจะ isolate showcase and go to showcase H3 showcase H3 and I'll do a font size of 40 pixels all right a little bit better cool and for the form oh let's change the font family to Arial all right that looks better my color combinations ผมใช้สีไม่ดีเพราะว่าผมไม่รู้ใช้สีอะไรบนเว็บเพจดูสวยแต่ผมแค่อยากแสดงว่า spacing the margins the placement of elements so we've got a padding and we've got 30 pixels all around so now we see that come into the center a little bit better and in here we want to add just some breaks break tag and that should be okay and now we see those have separation and I can do form input margin 20 pixels and width 300 pixels and so now we see we have all of these getting a little bit bigger and we can do padding of 30 pixels so enter your username enter your password bigger boxes and now I can do a
There we go. If I want to isolate this button directly, I can do a class equals button and style all of my buttons the exact same. So background is blue. Padding is then 20 pixels. And now we'll see that login button change. So giving a little bit better styling. And we'll change this to 10 pixels, make that a little bit nicer. And we can change the width to 300 pixels. So everything lines up. Oh, great. I'm going to leave that one alone for now. But we'll come down here and I want to show one last thing, which is responsive grid. So if I move around these, Tagarwa Pom resize web page Kong Ni Cup, imagesจะเปลี่ยนครับแต่ปกติอันนี้จะไม่เปลี่ยนเพราะว่า by default H1 tags, header tags, text tags take up the whole width of the page. So if I look at the Tagarwa Pom เห็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเป็นใช้ขนาดทั้งหมด web page, the whole width of the web page. So I want to use what's called a grid system. Now for images, I can use what's called a grid system. So display, grid, and grid gap. Give me, let's say, 40 pixels in between. And grid template columns. I want one image per row. So now all the images are in one row. ผมแค่เอา1รูปต่อ row ครับแต่ถ้าเอา2 image ต่อ row ครับ Now I have 2 images. ถ้าเกิดว่าผมเอา3 image ต่อ row ครับทำได้ครับแล้วก็มีแค่3 images. ถ้าเกิดว่าไม่มีนี่ครับ I need to play into images as many as I can fill in. So I only want 3. And that's grid system. So grid allows me that level of control. และผมเอาใช้แล้วก็ผมอยากเปลี่ยน size ของ image ได้ครับ width to 100 pixels. Now they're all small. แล้วก็ grid gap เปลี่ยนนั้นถึง10 pixel ครับและใช่ Now I have 4 in between, even spacing, always even spacing. So grid system จะเพิ่มขนาดระหว่างทาง element ข้างใน div autonomous แล้วแต่ screen size ของลูกค้าครับ But if CSS is too complicated, this is all very difficult. อันนี้ลำบากมากเพื่อจำได้ครับมีง่ายวิธีครับเป็น bootstrap ครับ bootstrap เป็นเร็วกว่าทั้งหมดนี้แต่ถ้าเกิดว่าเข้าใจทั้งหมดนี้เป็นดีขึ้นเพราะว่า if I just took bootstrap alone, let's get the CDNs. So I just want the whole, wait, this is the wrong one. I want bootstrap 4.
right. I think it's this one. There we go. I just want the style sheet, CSS style sheet แค่นั้นผมจะเปลี่ยนข้างในเพจของเราผมจะลบนี้ครับจะเกิดอะไรบนเว็บเพจของเราทั้งหมดกลับจากธรรมดาครับแต่ถ้าเกิดว่าผมใช้ CSS Bootstrap จะอัตโนมัติเปลี่ยนทั้งหมดเพื่อผมครับI don't have to do anything, and it just changes the default behaviors to make it look nice. Inside here, if I want to do anything with forms, I can easily do, or buttons, I can change these to class btn primary, and btn large. And now the button changes based on Bootstrap syntax. So what is Bootstrap? So Bootstrap is a way to be able to use predefined Bootstrap เขียน CSS แล้วเราแค่ใช้ elements จาก Bootstrap Bootstrap มีไฟล์แบบนี้แต่ใหญ่มากมีหลายฟีเจอร์ข้างในนั้นครับเหตุผลนั้นข้างใน Bootstrap มีหลายฟีเจอร์เราใช้ได้ครับตัวอย่างเช่นครับถ้าเกิดว่ามี table striped dot table dark t head let's do country population and t body t row td just say 150 China and we take a look at the page now all of a sudden we have a nice table that represents the dataมี C มีทั้งหมดนั้น I think there's a table hover so ถ้าเกิดว่าผม hover มีเปลี่ยนได้ครับ highlight ทำได้ครับ row ในนี้ครับถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนนี้ใน CSS จริงๆ CSS ได้ครับเขียนแบบนั้นครับแต่จะใช้เขียนโคดเยอะมาก Bootstrap จะทำให้ง่ายกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากพัฒนาเว็บเพจของเราเร็วกว่าธรรมดาครับ so ผมแนะนำใช้สร้างเว็บเพจกับ regular CSS elements become familiar with ID tags or become familiar with classes become familiar with tags regular tags classes and IDs but to make it faster you can just use Bootstrap so I'll put this link I'll save all of this to GitHub and I will send this out after the meeting or after this lecture is over but are there any questions with that we've come to the end but I wanted to ask if there's any questions ถ้าเกิดว่ามีคำถามขอให้ได้ครับ Okay. So tomorrow we will cover CSS a little bit more in detail around Bootstrap and how to use it. And then I'll try and explain around how to plug this into Django as well. Thank you everyone for coming and class is over for today. Oh, wait 1 second. There is a question. ใช่คุณนาริตาขอว่า
ถ้าเกิดว่าทุกครั้งใช้ CSS ต้องลิงก์ไปยังลิงก์ Bootstrap เสมอใช่ไหมครับใช่ครับถ้าเกิดว่าอยากใช้ Bootstrap จะแค่ใส่ลิงก์ครั้งเดียวในเว็บเพจของเราแล้วก็จะโหลดเมื่อใดเราจะโหลด HTML page ด้วยครับไม่ต้องเขียน style.css ลบไฟล์นี้ได้ครับแล้วก็แค่ใช้ลิงก์นี้แล้วก็เรียกจาก cloud เรียกจาก CDN Content Delivery Network ของ Bootstrap ได้ครับขอบคุณมากครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ